أثيت على الحسن العبقى فالورد تضوى وتنقى حسن يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Selanjutnya kita masuk kepada hukum yang ketiga di pembahasan idgham ini. Apabila ada dua huruf yang bertemu, yang mana kedua huruf itu berdekatan dalam makhraj dan sifatnya, maka ini juga harus diidghamkan, yang dikenal dengan hukum idgham mutaqaribain. Kalau sebelumnya kan kedua huruf itu yang pertama sama dalam segi makhraj dan sifat, yang kedua sama dalam makhraj beda sifat. Nah, yang ketiga ini apabila berdekatan dalam segi makhraj dan sifat, maka harus juga diidghamkan, yang dikenal dengan idgham mutaqaribain. Apa saja huruf-hurufnya? Apabila satu lam sukun bertemu ra, dua qaf sukun bertemu kaf. Jadi syaratnya itu pertama memang harus sukun, yang kedua berharakat. Tidak boleh sama-sama berharakat. Contoh yang lam sukun bertemu dengan ra, Rabbi. Jadi langsung bunyinya ke ra, Rabbi. Tidak boleh dibaca qul Rabbi. Alam nakhluqkum, alam nakhluqkum. Ini diidghamkan, cuma ini masuk pada idgham naqis. Sifat qaf itu harus masih ada sifat idbaqnya, karena antara qaf dan kaf itu lebih kuat qaf. Alam nakhluqkum. Jadi tidak boleh langsung nakhluqkum ke kaf. Sifat idbaq. Apa sifat idbaq itu? Nanti di pembahasan makhraj dan sifat kami akan bahas tuntas insyaallah. Jadi di qaf sukun ketika bertemu kaf ini idghamnya naqis. Sifat idbaq pada qaf itu harus ada. Harus ada. Tidak boleh langsung alam nakhluqkum. Jadi qaf sukun bertemu kaf itu sifatnya masih ada, lebih kuat qaf daripada kaf. Di sifatul qawiyah wa dha'ifah. Nah, yang terakhir, apabila tidak ada kesamaan, ada dua huruf yang bertemu, cuma tidak ada kesamaan dalam segi makhraj, tidak sama, sifat juga tidak ada, tidak berdekatan pula. Salah satunya tidak ada kesamaan dalam segi makhraj maupun sifat, tidak ada, tapi ini berjauhan. Maka itu harus diizharkan, harus dibaca jelas.
Makanya ada kaidah itu lil mutaba'idi hukmul izhar. Apabila ada dua huruf yang berjauhan berjauhan dalam segi makhraj dan sifat, maka berlaku hukum izhar. Selain yang telah kami jelaskan di awal, itu masuk ke mutaba'id yang berjauhan, yang tidak masuk pada mutamathilain, yang tidak masuk pada mutajanisain, dan yang tidak masuk pada mutaqaribain, itu tergolong pada mutaba'idain. Contoh, misalnya dal sukun bertemu jim, laqad ja'akum. Jadi tidak boleh dibaca laqad ja'akum, laqad ja, langsung diidghamkan pada jim. Jadi harus dibaca laqad ja'akum. Dan contoh-contoh yang lain banyak. Jadi selain dari yang ada di mutaqaribain, mutajanisain, mutamathilain, itu semuanya masuk mutaba'idain dan mempunyai hukum namanya izhar. Contoh di ayat Al-Quran yang lam sukun saja bertemu dengan ra. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Jadi di ayat ini ada lam sukun bertemu ra. Rabbi wa qur rabbirhamhuma. Jadi lam sukun langsung dimasukkan pada ra. Meskipun juga ada di ayat Al-Qur'an lam sukun yang tidak boleh diidghamkan, yaitu ketika disaktah. Menurut Imam Hafaz ini, kalla bal rana, ada lam sukun bertemu ra itu tidak dilonggarkan ketika saktah. Menurut Imam Hafaz, lam sukun bertemu ra ada yang disaktah, kalla bal rana. Ini nanti dibahas insyaallah di bagian bacaan yang gharib insyaallah. Nanti juga di juz 6 ini ada insyaallah, lebih lengkapnya nanti kami jelaskan. Intinya tidak semua ketika disaktah, dan itu hanya satu, ketika disaktah itu tidak boleh didolongkan. Ini yang mungkin bisa kami sampaikan pada pertemuan kali ini. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار
واجعله لنا حجة يا